Cuirfar tús le Féile Cartún na Gaillimhe agus bé réimse leathan imachtaí ar siúl do chuoine óga, thar an deire seachtaine agus na laethanta amach romhainn. I measc na nimachtaí a bhés ar siúl ná ceardlanna líneachta aga libh le halíontóirí mór le rá agus bé spotsal is caite ar chránáin mar stíal ealaíne. Leabhar me le pobal na Gaillimhe agus iad ag súil go mór leis na hócáidí éagsúla. Mar stíl ealaíne tá cartún an oscailte go chuoine. Ní gá amach scill ar agat nó faoi agat le ag tarraingt nó táda. Is cuma cén stíl, is féidir rud a bé a bhraca síos ar fápéir agus do mar deir seo do mion legan amach sin nó do smaointe chu amach sin. Tá chuilgan in an tarraingt. Is even am a bheith ag tarraingt cartún, tá sé an rud is fiasa da. Is bralam a bheith cruthaitheach nuair atá mé á dhéanamh cartún. Tá mé súil go mór leis an Galway Cartoon Festival. Bé sé iontóg ar fad. Tá mar rang ealaíne céine ar scoil. Sprálinn I déanamh cartún na chéile. An tugann ealaíne saoirse dom gcombráid leabhar eile sa scoil. Bé Féile Cartún na Gaillimhe ar siúl go dtí decéadaoin an 9 lá de bhí a fómhaid. Tá lucht agrathe agsú le go mé an pobal in an tuairt faoin ealaíne iad hain le cartúin na úsáid mar uirlis cruthaitheach agus féin léirithe.